Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov saib ntawm hmov tshua los ntsib sawv daws rau hnub no vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws txhua leej txhua tus yuav ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo. Yuav los tham ib zaj dab neeg com viab rau luag cov tub hluas thiab com viab rau poj niam tau kev npam loj kawg nkaus na. Ces kuv yuav muab piav zaj dab neeg no tuaj ntawm ib tug txiv ntxawm uas yog yeej nyob hauv zos no, nws piav qhia kuv es kuv yuav muab piav. Tus txiv ntxawm ntawd hu ua txiv Txiaj Muas no na. Ho nws tus muam mas yog tus muam ib tug yawm yij mas tus yawm yij tsis xav yuav tus muam, ces tus yawm yij iab liam tus muam es nws xav yuav niam yau, ces tsis muaj cai yuav niam yau, twb muaj tub muaj nyab nroo ntws lawm ces nws thiaj iab liam kom nws tau yuav niam yau los xyov niam tshiab na, ces nws thiaj ua li ntawd. Ces zaj dab neeg no ces yog cov neej tsa Hmoob Thoj kiag ntag na. Qhov no tham rau sawv daws tau hnov thiab, yog lawv hnov los yeej muaj tseeb tiag, lawv yeej ua saib tsis taus cov neej tsa lawm thiab ces tsis ua cas. Peb tham tau ces peb yeej hav pes xov laib, hais li no na. Ces sawv daws yaum ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws nrog saib seb yuav mus li cas, kev npam muaj li cas tiag tiag, puas zam dhau kev npam los tsis dhau, es sawv daws thiaj paub. Zaj dab neeg no tus phauj Xis ntawd mas yog nws tus txiv mas yog cov txiv Hmoob Thoj, ces twb muaj tub muaj nyab ob peb txwg tub nyab lawm, tab sis muaj ib hnub ces ob tug tub hluas Hmoob Thoj txawm tuaj so hauv lawv tsev. Tuaj so hauv lawv tsev ces ho mus yos hluas nkauj rau nruab zog, rov qab los kaj ntug ces tus niam tsev ntawd sawv los tuav cos ces ob tub hluas cia mus nrog tuav cos. Ces mus tuav tuav cos kaj ntug ces tso tseg, ces lawv los mus teb lawm ces thiaj li ob tub hluas mus tsev lawm os. Ob tub hluas mus tsev lawm ces niag txiv no txawm muab liam hais tias kom tus niam lees hais tias tus tub hluas ntawd tau ze tus niam tiag tiag no es kom thiaj nplua tau nyiaj no na. Ces hais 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 tau ib hnub ces tus niam txawm lees hais tias hais li los hais li, ua li los ua li, yog koj hais tias kom ua ces ua, koj ua ntawd mas tau nyiaj mas kuv thiaj hlub koj na. No ces thiaj tias yog li ces ua los ua no ces thiaj li lees hais tias tus tub hluas tau ze nws tiag no na. Ces lawv thiaj li los mus npaj, npaj tau peb plaub leeg cov koom luam, lawv qab mus tim tus tub hluas ntawd lawv lub zos ces mus txog tid ces tsis tau tsaus ntuj thiab. Ces nug hais tias tus ntawd puas nyob tsev, lawv tias mus teb lawm tab ib ntsis los xwb no ces lawv mus nyob lub tsev puag nram qab zog ces lawv mas phom mas ev rawv ntawm xub ntiag mas ncig rau nraum zoov hauv tsev yeej tsis los tsev kiag. Tus thawj ces mus nyob hauv tsev nrog lawv tham pem, ho cov niag lub noob mas ncig rau qab vaj tsib taug yeej tsis hais lus thiab yeej tsis los tsev kiag ces zov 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 tsaus ntuj zuag lawm ces los ntag lauj. Lawv yeej paub zoo ne, lawv tib co niag Hmoob Thoj. Ces los ces los teb los txawm pom ces txawm cav hu lawv tias nej tuaj los? Tuaj. Xyov lawv puas teb tsis teb, los pem tsev na, los pem tsev os. Hais li ntawd ces nws dhau plaws tod ces lawv ya ntxeg ntxhi kiag rau niag hlob hais tias los lawm lauj, seb yuav ua cas lauj. Yog los ces rov qab mus khi xwb ntag. Lawv tib tsaug rov qab mus txog ntua pem rooj vag yuav nkag hauv tsev xwb ces lawv tsawv nkaus nws lub kawm ces lawv cia li tib nplawg hluav khi nkaus ces lawv muab ntaus thiab lawv muab ncaws thiab lawv muab khi thiab lawv muab xuas txhab khaum phom rau ces niag hluas ntawd tsis paub chaw ces niag hluas quaj ces cov niag muam thiab quaj tag, muaj ib pab muam coob coob thiab ces cov niag muam quaj tas nroo ntws, cas ho ua li, cas ho ua li, yog ua cas tiag tiag lawv tsis qhia kiag. Lawv muab ntaus ceev nrooj khi tau muab cab kiag lawm quaj quaj mas cov niag neeg zos mas mam li mus xauj mas lawv muab cab dhau lawm ces quaj vig vwg xwb, neeg tsev quaj nroo ntws ces thiaj muab cab mus txog. Ces los mus txog tim lub zos uas hais mus yos hluas nkauj ntawd ces ua tawv tawv rau, muab hle ris hle tsho tas nrho na, tus niam tsev ntawd thiab peb tus phauj xis ntawd na, muab hle ris hle tsho tag nrho, tshuav tib daim sev npog nws daim teb yeeb xwb na. Ces nws tseem muab daim sev los tso los mus npog, nws tseem muab nplawm thiab tseem muab ntaus heev kom muab cia li muab qaws thiab xwb no ces ua tau ib hnub cab ncig zos tiag tiag ntag na. Lawv pab Hmoob no mas lim hiam tiag tiag, nej mloog nrog kuv mloog mus kom txog tom qhov npam no nej thiaj paub tseeb na. Mas muab ua ua li ntawd ces txog thaum yuav tsaus ntuj ces muab phom tsij kiag qhov pob ntseg xwb, tua pov tseg kiag xwb yog tsis lees ces niag hluas ntshai them heev lauj. Ces niag hluas cia lees, lees ces tias tau ua, ces niag tub hlob txawm los hais, es koj txawm hais tias koj tsis tau ua, thaum ntawd nej muab kuv niam deev qhov no, kuv nyob ntawm no ntsia ntsoov na es txawm yuav hais tias tsis tau. Yog kuv tsis nyob qhov no ntsia tseev kom kuv tu taw no, tom qab no nws tu taw lawm, tus tu taw ziag no tseem nyob na, hais rau nej xyoo 2023 no yeej tseem nyob na, tus tu taw na, tus tub ntawd na, ho cov mas tuag tas lawm. Tab sis mas nws raug mees es nws tu ko taw lawm, tu lub pob luj xwb, yav pem tsis tu. Ces kom lees xwb tsis lees ces phom twb tsij qhov pob ntseg nyem kiag kom nws tuag kiag xwb, neeg zoo ntawd tsis cia ua tus dab tsi no ces ntshai ces lees los lees, lees ces nim no lawv mus raws kiag cov niam cov txiv tuaj kom tuaj them ces cov niam cov txiv tuaj txog ces thiaj li lees tau loo ces mus pauv nyiaj, lawv tsis yuav nyiaj ntawv yuav nyiaj dawb xwb, ces thiaj mus nrhiav pauv nyiaj, yog tsis li ces tsis yuav ces nrhiav nrhiav pauv tau nyiaj los them tsis txaus, tsis txaus ces tsis txaus los thov ncua, thov ncua tso es txog thaum tso li tuaj them. Yog tias nej lav hais tias yuav tuaj them tiag ces mam li ncua los ncua no ces thiaj them ib txhia tshuav ib txhia ces tsis tau tag tsis tau txaus na. Tsis tau txaus ces zaum no lawv thiaj li mus pw lub tsev nram hav, ho yuav tsaus ntuj lawm thiab lauj. Ces mus pw lub tsev nram hav ces mus dhau nrad ces lawv thiaj nug tias es ua li cas ho mus ua li ntawd no, sim tham rau peb kom tseeb tseeb. Ces tus tub hluas tias yuav mus tau ua qhov twg na, lawv muab phom tsij kiag pob ntseg ces tsis lees ces cia muab nyem kom tuag kiag dhia kiag xwb, hlwb txaws xwb no ces thiaj tau lam lees xwb os, kuv yeej tsis tau ua, nej sim ntsia seb. Niag niam ntawd los npaum ntawd es kuv niag tub hluas no es kuv tuaj yos hluas nkauj es kuv mus deev ua tsi no na, nej sim ntsia seb puas xoom mas no. Xoom tsis xoom kav liam mas hais qhov seb koj puas tau deev los koj tsis tau xwb mas. Lawv mus xav txog qhov yuav deev kiag li, yeej tsis nco qab xav txog qhov yuav deev tej ntawd. Es yog li koj lees ua tsi na? Es tsis lees yuav ua cas, lawv muab phom tsij kiag hauv qhov pob ntseg na, tsis lees ces tua kiag kom nws hlwb dhia xwb no na. Ces kuv kuj lam lees rau ntawd xwb, kuv yeej tsis tau ua, tshuav lub ntuj saud pom kuv yeej tsis tau ua. Ces yog koj tsis tau ua tiag tiag mas peb ho hais rau ib txoj kev na. Ces zaum no twb lees tas ces puas chawj. Ces lawv los txog tsev lawv los npaj tau nyiaj ces lawv hais rau cov nyiaj, yog hais tias nws tsis tau ua no lawv lam iab liam xwb, lawv coj cov nyiaj no mus txais, tsis pub kom dhau ob peb lub hlis tom ntej no kom lawv pom qhov txawv txawv kiag ntag, rau sawv daws paub kiag ntag thiaj li tsim nyog hais tias yog lawv iab liam xwb tiag tiag no na. No ces lawv nqa cov nyiaj tuaj them rau tas ces tau ib ntu xwb tiag lauj. Ces muaj tseeb tiag lauj, pom qhov tseeb zuj zus tuaj lauj. Ib lub tsev puag nram qab zog na, cov Hmoob Muas li na, nyob nram qab zog es nws zos Hmoob nws yeej ntxhab ntxhab thiab lauj, ntxhab tsis heev thiab, tab sis yeej ntxhab tsawv ntag. Ces txawm kub hnyiab ces sawv daws sawv tuaj nyob saum tej qab tsag ntsia ces puas muaj txiv tawg no. Ces Tias muaj na, muaj ib lub txiv taug txav deb na, sawv daws txav deb no ces txav deb lauj. Ces lawv nyob pem qab tsag no ntsia deb lawm, muab ntawd nrad ntshe yog thaj tsam 80 mus rau 100 mev ntawd na thiaj txog qhov ntawd na. 80 mus rau 100, 120 mev na tej no thiaj mas thiaj txog lub tsev ntawd os. Ces zov zov ib ntsis no na, txiv tawg tawg nrov npeeg nrad ua nws tawm tib ntshua txim mas cov niag txim taw ya puv nkaus lub tsev nrad tag nrho tab sis mas nrov npeeg nrad xwb ces ib daig txhais txiv tawg nrov npawj txiv yawg os, muab poj niam iab liam ntawd pawj ntag lauj. Cia nrov npawj yawg pawj ces ua yawg cia tsa taw hlo muab saib, ces tsim los zoo los no na, kheev zog los muab saib, ib daig txhais txiv tawg ya nrad tuaj ntsia nkaus lub pawj thiab lauj. Ces o, lawv coj mus kho li cas los cia li tsis zoo, kho li cas los cia li tsis zoo ces o, yawg rab phom mas thov zam txim rau lub ntuj daim av thiab na. Qhov no ua muaj lawm thiaj tau tham, thov kom txhob npav rau kuv thiab na, nws ua muaj tseeb tiag. Ces o, ces tsis zoo li lauj ces cia li mob rab phom ntawd o ces luaj nkaus li, ib co mas hais tias luaj nkaus li os lub faj haum dawb paug xwb, ho ib co ces luaj nkaus nees rab ntag thaum loj loj ntag, dawb paug xwb. Ces thaam kub thaam vaum ces tsis zoo hnav ris kiag, tas zog muab ris hle, hnav lub ris Hmoob yeej yog ris Hmoob loj loj thiab, yog muab ris vov rau ces vaum heev heev tsis paub nyob kiag ces muab ris hle kom cuab tha lug xwb es thiaj lam cua me ntsis thiaj ib nyuag paub nyob no ces kwv tij zej zog neej tsa tuaj saib tuaj xyuas ces tsuas tias, Nej tuaj saib kuv los tuaj saib kuv tus rab niag phom thiab xwb. Txaj muag kawg no xwb, yeej tsis paub ua cas kiag, mus saib ces yeej mus saib nws rab phom thiab xwb tiag. Ces ua ua li ntawd ces mob tau ib xyoos nkaus ces txiv yawg mam tuag na. Txiv yawg mam tuag ces tus ntawd ces tuag mus li ntawd os ho. Tus tub uas hais puag ta kuv tham ntawd tus tub tias, Yog tsis yog kuv sawv qhov no ntsia neb sib deev ntawd na, tseev kom kuv tu taw no, tu taw tiag thiab no. Kev npam no muaj tiag, mas zaj dab neeg no mas xaus li no kuv xav hais me ntsis saum toj rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov pom cov saib tau paub hais tias kev npam muaj tiag, tab sis peb Hmoob pheej nyiam nyiam los tias yog kuv mas tseev kom tuag, yog koj mas tseev kom tuag los no kuv xav hais tias kom nej txhob hais. Ua neeg nyob yeej muaj yug tuaj thiab yeej muaj tuag mus xwb, yog hais qhov tuag ces tsis leej. Yog hais qhov kom muaj teeb meem tshwm sim kom phim qhov ntawd no mas qhov no yog ib qho leej no. Ces kuv tham zaj dab neeg no, ces kuv thiaj li muab qhov no los hais ntxiv rau sawv daws. Cov Nplog ib cheeb tsam ntawm peb no lawv tsis pub hais qhov tuag thiab. Lawv sib liam me nyuam tsaub na mas lawv hais tias, yog yog kuv tseev kom zoo, yog tsis yog kuv tseev kom txawv na, tau los kom muaj ib qho dab tsi txawv. Lawv hais li no mas tau los mas niag ntiv taw xoo tsa nqug ho loj luaj nkaus lub pob luj thiab ne. Qhov no kuj yog ib qho hais tias pom tseeb hais tias yog lawv iab liam. Ua li no na ces kuv thiaj li tham li no rau sawv daws. Peb tsoom Hmoob nyiam nyiam pheej sib liam plaub ces pheej hais qhov tuag xwb no mas qhov tuag no tsis leej. Tsis leej rau qhov twg? Tsis leej qhov leej twg los yeej yuav tuag. Leej twg los yeej tsis muaj ib tug yuav plhis. Yog tias cov niag plhis es tus ntawd tuag no mas leej, tiam sis tus twg los yeej tsis plhis ces tsis tseeb na. Yog hais rau qhov kom muaj ib qho kom tshwm sim, kom tsim nyog qhov num nws ua ntawd kom phim ntag, sawv daws thiaj paub ua chaw ntshai, ua chaw tob xum hais tias txhob ua com viab tsa ib ntsis npam no mas thiaj tseeb. Tshwm li no ces yog leej tiag tiag lawm. Mas thiaj li muab hais tuaj rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob. Qhov no tshwm sim xyoo thaj tsam 82 mus rau 84 xwb, Tab sis 2023 no tus tub uas hais tus ko taw ntawd tseem nyob na, tseem niaj hnub nyob kiag ziag no tsis tau dag kiag li ntag. Mas thiaj li hais tuaj rau nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau paub tau pom tau hnov thiab. Tus twg pom lawm ho ceev faj txoj kev iab liam luag tej lwm leej lwm tus, tseem yus poj niam yus me tub me nyuam yus tus txiv yus niam yus txiv los txhob iab liam tsam ib ntsis npam li no na. Ces zaj no kuv muab xaus li no xwb, lwm hnub peb ho sib ntsib dua na, sawv daws nyob zoo.